er landið, því aldrei skal gleyma. Verður þú ekki aldrei að taka skarið bara til þess að samfylkingin haldi trúverðuleika í þessum málaflokki? Það getur vel verið að standa öll spjót á mér og það í góðu lagi. Ég stend alveg undir því. Ég mun úrskurða í þessu máli, sá úrskurður mun tala sínu máli. Samfylkingin stendur við sitt, við erum auðvitað í stjórnarsamstarfi og fengum ekki fagra Ísland ómengað inn í það stjórnarsamstarf. En ég veit að alveg hvaðan ég kem í umhverfismálum. Því umhverfisráðherra hefur staðfest umhverfismatskipulagsstofnunar vegna álvers í Helguvík og vísað frá kæru landverndar vegna málsins. Hún segir niðurstöðuna sér ekki að skapi en hún eins og aðrir verði að fara að lögum. Þú sjálf, ert þú sátt við þessa niðurstöðu? Nei, ég get ekki sagt það og ég hefði svo gjarnan vilja geta haft laga umhverfi og umhverfiskabla í stjórnarskráni svo að ég gæti túlkað lögin umhverfinu í hag. Sú staða er ekki uppi núna. Íslensk er lundin með karlmennsku þor. Iðnaðar ráðherra segir að stjórnvöld mun ekki standa í vegi fyrir byggingu álvers í Helguvík. Össur leka á alls oddi á fundinum í Keflavík í gærkvöldi og sagði að hagvöxtur yrði mestur á Suðurnesjum í náinni framtíð. Og hvað varðar álver í Helguvík, sagði iðnaðar ráðherra, að það yrði ekki stöðvað nema með lagabreytingu. Reglurnar eru bara þannig, það ekki lengur alþingi sem að gefur leyfi fyrir því að reisa stóriðju. Það fyrst og fremst ákvörðun sveitarfélaganna og fyrirtækjanna. En ef menn ætla að taka þá ákvörðun þá verður þetta að leysa öll vandamálin sem eru á vegi þess að reisa slíkt. Núna finnst mér og það kannski ekki skrítið eins og vindarnir blása í efnahagslífinu að það séu ákala margir sem eru hlindir álveri eða hlindari álveri heldur en til dæmis fyrir kosningar. Oh yes, I'm the great pretender. Pretending I'm doing well. My need is such, I pretend too much. But no one can tell. Oh, yes, I'm the great pretender. Adrift in a world of my own. I play the game, but to my real shame. Viðskiptaráðherra fagnar áfanganum. Nú er ákvörðun verið tekin það að ráðast í þessa framkvæmd og þá stöndum við saman það. Það sem að skiptir langmestu máli, það að keyra upp atvinnustigið í landinu, forða okkur og þjóðinni frá því að spár, til dæmis OECD, mikið atvinnuleysi og samdrátt gangi eftir. Íslensk er vonin af bjartsýni fullt. Bói lífsins draumi bjáti eitthvað á. Ákveðin og sterkur sértu þá. Framtíð álvers Alcoa á Bakka við Húsavík ræðist á næstu 15 mánuðum. Undirbúningi verður haldið áfram samkvæmt vilja yfirlýsingu sem iðnaðarráðherra fulltrúar Alcoa og Norðurþings undirrituðu í dag. Eitt af stefnumálum samfylkingarinnar fyrir kosningarnar í fyrra var fagra Ísland. Samkvæmt því átti að fresta öllum stóriðju framkvæmdum næstu árin. Þegar þessi ríkisstjórn tók við að þá var ríkisstjórnin búin að binda sig við það að greiða fyrir því að á Bakka myndi rísa álver. Það var aldrei að samkomulagi að fara gegn því. Ísland er land þitt og ávallt þú geymir. Ísland í huga þér hvar sem þú ferð. Ísland er landið sem ungan þig dreymir. Ísland í vonanna byrstu þú sér. Ísland í sumarsins algræna skrúði. Ísland með blikandi norðljósa draf.
Ísland er feðranna afrekum hlúði. Ísland er foldin sem lífið þér gaf.